memanjatkan hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang telah memberikan taufiknya kepada kita sekalian, sehingga pada kesempatan yang berbahagia ini, kita masih sempat hadir yang di tempat mubarakah ini untuk menghadiri acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 28 Desember 2025 Masehi, 8 Rajab 1447 Hijriah. Dan begitu pula kami tak lupa mengucapkan salawat dan salam atas junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi rahmatan lil alamin bagi kita sekalian. Hadirin yang berbahagia, acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan oleh pengurus masjid dan remaja Masjid Nurul Rahim Bakkaurai bekerja sama dengan pemerintah Kelurahan Salo Menraleng dibuka dengan mengajak para hadirin dan hadirat membaca basmalah. Acara pertama, pembukaan oleh protokol yang kini sedang berlangsung. Acara selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran yang dilantunkan oleh Bapak Muhammad Agus Riyadi Bakri, SIP, SH, dengan Bapak dengan hormat disilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, sepatah kata dari panitia pelaksana oleh Bapak Abkar, S.Pd.I., dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami muliakan Gurutta Al-Mukarram Al-Ustadz Lukman Laisa, S.Pd., M.Pd.I., dari Kabupaten Pinrang. Yang kami hormati Bapak Lurah Salo Menraleng, dalam hal ini Bapak Ahsan, S.Sos., beserta staf yang sempat hadir. Yang kami hormati tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang sempat hadir, bapak-bapak, ibu-ibu, tomatoa malebbikeng, dan teristimewa kepada seluruh kepada seluruh majelis taklim dari berbagai masjid yang sempat hadir, dan wabil khusus kepada alena tomalebbikeng anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Wajo, Dapil Tente, dalam hal ini Ayahanda Bapak Insinyur Haji Sudirman Meru. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Tiada kata yang patut kami ucapkan dan banggakan selain rasa tasyakkuran, puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, hidayah, serta inayahnya, sehingga alhamdulillah, natofada engka maddeppu-deppungeng ri lalenna iyae masigitta, Masjid Nurul Rahim Bakke Orai yang tercinta ini. De laing akkatta, iyanaritu untuk memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Nabi sebagai uswatun hasanah rahmatan lil alamin. Bapak dan Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, izinkanlah saya mewakili panitia pelaksana untuk mengungkapkan rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, berjalan dengan baik. Makkotoparo pemeng ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh jamaah yang sempat hadir untuk meluangkan waktu di tempat yang berbahagia ini. Makkotoparo pemeng Kepada seluruh yang telah berpartisipasi, kami ucapkan syukran kasir. Mamuarei Puang Allahu Ta'ala nawerekki umuru malampe natosiruntu si paimeng ri Miraje mangoloe. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, pada kesempatan ini, izinkanlah saya juga untuk menyampaikan permohonan maaf bila mana dalam pelaksanaan peringatan Isra Mi'raj ini terdapat kesalahan atau kehilafan, mohon kiranya dimaafkan. Al insanu mahallul khata'i wan nisyan, na iya idi rupa tauwe onronnaki atassalangnge na iya takkalupangnge. Dari kami selaku panitia mengusahakan, mengupayakan yang terbaik, namun sebatas kemampuan yang ada. Bapak dan Ibu yang saya hormati, mungkin itulah sekedar sambutan dari panitia pelaksana. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Salamakki natopada salama maneng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, sambutan oleh Bapak Insinyur Haji Sudirman Meru, anggota DPRD Kabupaten Wajo, Dapil Tempe, dengan hormat disilahkan. Bapak Ibu yang kami hormati, tentu suatu kesyukuran bagi kita semua bahwa pelaksanaan kegiatan keagamaan di Kabupaten Wajo, alhamdulillah, senantiasa berjalan aman dan lancar. Bahkan telah menjadi tradisi di daerah kita bahwa seolah-olah jamaah itu melakukan safari Maulid dan safari Isra dan Mi'raj. Jadi, alhamdulillah, kita melihat bahwa jamaah saling mengunjungi. Tentu pada hal ini, kami selaku pribadi maupun selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo mengucapkan terima kasih dan mengapresiasi kepada pengurus atau panitia pelaksana karena kegiatan ini dapat terlaksana dengan baik. Bapak Ibu yang kami hormati, tentu kedatangan kita di tempat ini yaitu dengan tujuan utama bagaimana bisa memetik hikmah daripada peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkhusus dengan kaitannya pelaksanaan salat lima waktu. Bapak Ibu yang kami hormati, tentu banyak hal yang ingin kami sampaikan, akan tetapi waktu terbatas dan kita memberikan waktu seluas-luasnya kepada Pak Ustaz untuk memberikan pencerahan atau memberikan nasihat atau memberikan ceramah agama di tempat ini sebagaimana apa yang menjadi harapan daripada masyarakat kita yang sempat hadir pada kesempatan ini. Tadi bici-bici Pak Lurah, makkeda laloka onnang yake jambatangnge, mega wita pakunna menre. Melo tuluka kada wedding ammani kesi'na. Ipaku-paku baja tu tette-tette nasaba lalo ammani aji makkunre nataggala ro'na. Iya. Melo tuluka Pak Lurah. Ya, karena kenapa? Alhamdulillah dengan doa kita bersama bahwa aspirasi masyarakat Salok Menraleng dalam rangka perbaikan jembatan 45 alhamdulillah terlaksana dengan baik. Tentu harapan ini adalah hasil koordinasi pemerintah Kabupaten Wajo bersama dengan anggota DPRD Kabupaten Wajo yang seharusnya menjadi tanggung jawab kita bersama. Begitupun jembatan yang ada di Kampung Ara kami juga sudah koordinasikan dengan pemerintah, akan tetapi masih menunggu waktu yang tepat untuk pelaksanaannya karena di samping bahannya terbatas dan juga tukangnya yang sangat terbatas. Saya kira inilah yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, Hikmah Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam oleh Bapak Al Ustaz Lukman Laisa, S.Pd., M.Pd.I. dari Kabupaten Pinrang, sekaligus pembacaan doa. Al-an falyatafaddal masykuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kami muliakan, yang kami doakan, Bapak anggota dewan kita yang insya Allah mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan, jajaran pemerintah kecamatan yang hadir, yang kami muliakan Bapak Lurata beserta para pemerintah setempat yang hadir, yang mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan para gurutta, Pak Imam, Imam Lurah, Imam Desa, dan seluruh jajaran pegawai sara, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, Al Ustadz yang membacakan ayat suci Al-Quran, yang kami muliakan, ibu-ibu majelis ta'lim, dan seluruh jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga kaminang sukku ancajinganna Puang Allahu Ta'ala, iya napancajikko lino kecuali idi rupa tau. Iyanatu ampai marepe nalapanguppu gurutta Pak Imam, narampe ri laleng aya'e makkada, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sisukku-sukku nancajinganna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu idi rupa tauwe. Sininna ancajinganna Puang Allahu Ta'ala, malaikat, tumbuh-tumbuhan, begitupun dengan seluruh binatang, ipancaji ko Puang Allah Ta'ala, tapi de'na iatoro. Apa idi rupa tauwe, de'na ipancaji bawakki okko lino, tapi silollongi aturanna. Aga aturatta idi sebagai umat Islam, iyanaro narampero na anggota dewatta makkedae, de to massara ritallai sempajang. Kai wettunna de'pa gaga ritallai sempajang, Bapak Ibu, kappusa manengngi tauwe. Ampai engka rupa tau millau ko batu maloppoe. Engka rupa tau, Bapak Ibu sekalian, Puang Allah Ta'alana iyanaritu api. Api tuli nasompa, yang kita kenal dengan kaum Majusi. Engka millau ri pohong yang begitu besar, okko terru mappasanre. Tapi sampai malam ini, dengan adanya peristiwa Isra wal Mi'raj, laiundangi Nabitta mala ceddi pakkakkasa, iyanaritu ritalla pakkakkasa sempajangnge, mancaji aturang lao ri kehidupatta makkeda, sininna umma sellengnge. Yaku me makanja kehidupanmu ko lino, me mattuju kehidupanmu ko lino, maka pigau iya ritallai sempajang, Bapak Ibu sekalian. Tapi narampe tu ayat makkada, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Tuli sigandengngi, Pak. Jadi, yala tu ayat, siagi-agi ayat, engka sigandenna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assempajakki, sakka tokki. Assempajakki, sabbaraki." Apa engka tau massempajang de name sabbara. Mesti sempajang sabbara. Tapi sibalikanna, Engka to rupa tau liwa kanja'na sabbara'na, tapi degaga sempajanna. Ini Bapak Ibu sekalian. Maka kita diatur oleh Allah, Bapak Ibu. Jadi ku makkedaki, tuli massempajang mani tauwe, akkua memang ku rupa tau, de nawedding massarang ero. Yaku muasengi sallang aleta, Bapak Ibu sekalian. Apa pengakuan Islam itu, Pak, sangat gampang. Tapi pelaksanaan sebagai orang Islam mesti leita ri ampe kedoe. To masyahada, iya apala iyaro syahada ero. Bapak Ibu, iya apalamu syahada e? Iya. Coba gare, ibu-ibu ya, syahada ki gare cinampa, Bu. Abata. Oh, dua mimma apalai. Kenapa saya harus katakan ini? Karena banyak kejadian, mohon maaf, Pak Lurah, Pak Dewa. Saya pernah sampaikan ini di Masjid Desa Nepo, Pak, Masjid Ajartau. Saya kan kerja di KUA, Pak, Bu. Siagi-agi to ikutanai, napala lise'na, de napala judulna. Asyahada ki gare, manang kata pame ki botti maccamu ki ga masyahada. Kan icating itu calo botting biasa. Maccamu ki ga masyahada, tappa me botti, makkeda iye, asyahada ki gare. Allahumma salli sallim ala sayyidina Muhammad. Nakkeda salawa iyetu, nakkeda berubah ni ga pale pagi. De'na berubah, iko metto mi de muafala. Ini Bapak Ibu sekalian, jadi iya apa itu, Pak? Jadi tidak hidup sewenang-wenangnya, Bapak Ibu sekalian, yale agaganna tauwe, ya atoro ku agamae. Ipajokka watakkalewe iya nacacce Puang Allah Taala, iya toroto, Bapak Ibu sekalian. Tega aturanna, "Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Sikanja-kanja bokong ajokkangenna watakkaleta ko lino, Pak. De'gaga le kecuali tappa e lao ri Puang Allah Taala. Iyaku tappa mupasipulung, tappa mupasibokongi alemu, maka mesti kita tidak hidup sewenang-wenangnya di dunia ini. Cuma walekki contoh-contoh, sikina contoh walekki. Beda dengan makhluk yang lain. Apa tu makhluk laingnge ipancaji nekia de niatoro. Ite, balewe pakko saloe, pamacawe, pattikka bale tukkoe. Iyatu balewe ipancaji ko Puang Allah Taala, iya dempareng tama ilaleng waie. Kada, "Oh bale, ilaleng ko waie monro." Kapang-kapang engka bale massu pole waie, liwa sessani tu balewe. Tapi de tu niatoro balewe, bennengngi yatoro balewe, Pak. De'gaga tokko maingnge kelurahan Salo mulle tikka bale. Bennengngi yatoro bale makkeda, "Oh bale, kupancajiko yawa waie, monro kokko waie bale. Tapi ye kuangka bassinno na silollong pekang, silollong alatie, silollong doangnge, aja lalo muanre bale, apa iya tu ritalla pekang." Oh bale, ye kuengka lanranno aja lalo mutamakko tu. Natikkakko tu rupa tauwe. Benneng yatoro balewe, degaga ki mulle tikkengi balewe. Tapi idi Bapak Ibu sekalian, yatoro ki ri Puang Allah Taala. Yaku meki tama suruga, pigau iya lalanna. De'gaga pappaccerama podakki, Pak. Mudah-mudahan de'gaga potangkalingai. Pappaccerama pusat tu kuangka pau iye. De'gaga pappaccerama paui makkeda, iyaro nabitta yundangi ko Puang Allah Taala, male goncinna neraka. Tapi sampai malam ini, Bapak Ibu sekalian, tercatat dalam sejarah Isra wal Miraj, Nabitta iundang male goncingnge tama suruga. Iyami kuangka to Wajo tama neraka, alena sendiri kabbue goncingnge tama neraka. Ibu-ibu e simonri me kutanai, ibu-ibu e monri. Ibu-ibu, aga me tatamai neraka to suruga? Suruga. Tongammo, Bu? Appatta mellau? Nah, degaga mellau. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi saya ulangi kembali, Pak, yatoro ki Puang Allahu Taala. Iyanatu nakkedana si ayat, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Ipancaji ki si okko lino, tidak lepas yang namanya susah payah. Yang dalam artian tuli yuji tauwe, ipigau sempajangnge pa mesti matana-tana. Magi na matana, apa suruga onroanna. Agi-agi namatanre ujianna, mesti tu sittanreang pappahalana. Sesuatu ibadah yang kita laksanakan, kapang-kapang pamatanre ujianna, mesti tu matanre to pahalana. Termasuk ritella e sempajang. Apa iya tu ku sempajang, mohon maaf, adalah ibadah yang dimuliakan, sangat dimuliakan. Iya ku isuroki mappuasa Ramalang, ipanokkami ayat Nabitta. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Isuro to massakka, ipanokkami ayat Nabitta. Isuro to massalawa, ipanokkami ayat Nabitta. Tapi ri wettu iparentatta massempajang, de'na ipanokang ayat Nabitta, tapi leiyundang langsungi Nabitta tarima iye ritallai, Bapak Ibu sekalian, sempajang. Iyanaro ritalla pakkakkasa. Ampai tu Bapak Ibu, anana'e ri wettunna massu pole ri tampu'na indo'na, de'na paja tuli terri. Magi na de' to paja terri, Pak? Apa ciddi mi tu rupa tau ipancaji ko lino, de' naterri, Nabitta bawang. Narampe laleng kitta Al-Barasanjie. Aga wettu rijajianna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natulekkengngi duai limanna ri tappere'e, nafaconga ulunna menre ri langi matanrewe. Apo idi ri wettutta massu ko lino, de' to paja terri. Magi na de' to paja terri, menurut ilmu kesehatan, anakna massu na terri mo, nassu mo sora, berarti anak ini keluar dalam keadaan sehat. Tapi kalau kajian agamanya, Bapak Ibu sekalian, anana terri wettunna massu ko lino, nite lino liwa pottanna, Bapak Ibu. Makkeda ternyata pada iyaro lino megami fakkatta. Iyaro ku lino yonroi pa silalona me ipabolongi, me sipacellaki. Silalona me ipalampeki, me sipaponcoki. Makko metto ku lino, liwa reppana tauwe. Ampe makkeda anana biccue, "E Puang, palisuka paimeng ri alam rahim, ilaleng tampu'na indoku, manyameng koro ilaleng, aja jume kupigau dibandingkan lino." Pa iya tu anana ilaleng tampu, Pak, degaga matoro kecuali Puang Allahu Ta'ala. Maka perbedaan antara laki-laki dengan perempuan itu yang sangat membedakan, perempuan punya alam rahim dibandingkan dengan laki-laki. Apa tu ya kutappa wedding irubah. Tapi dokter, profesor sejago-jagonya di dunia ini, Bapak Ibu sekalian, tidak ada pi profesor, dokter yang bisa membuat alam rahim. Apa kutappa wedding narubah. Yang pese bisa jadi mancung, yang mancung bisa jadi pese. Tapi alam rahim, magi ni yaseng alam rahim, Bapak Ibu? Sipa pappojinna Puang Allah Ta'ala, nala naddeppareng tama ilaleng tampu'na makkunrai. Ampai tu anana ilaleng, Pak, degaga mampi kecuali Puang Allahu Ta'ala. Iyana wettunna massu, melo tama pemeng pakkade manyameng akkoro ilaleng. Icabolokko Puang Allah Ta'ala. Aja namutama pemeng koro ilaleng alam rahim. Yaku me mita ye lino masiang, me mita lino ye macaya, me mita lino ye de namatana, pakedo-kedo pakkakkasai ya walekko ko lino, supaya masiang, macahaya, maringeng ye lino. Tegaro pakkakkasana Puang Allah Ta'ala pakedo-kedo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaku toli pakedo lemmui pakkakkase makkeda Allahu Akbar, maringeng lino. Yaku tuli pakedo lemmui makkeda Allahu Akbar, masiang lino. Ini Bapak Ibu sekalian, apa iya tu sogi e, Pak, mohon maaf. Pakkita mata lino, iya tu yaseng to sogi, mattingka bola, mega otona, pakkita mata lino. Kan iyaro wettunna mangolo Abu Bakar, Pak, Bu, ko Nabitta. Makkeda Abu Bakar, "Ya Rasulullah, apakah harta yang paling berharga itu emas atau perak?" Makkeda Nabitta, "Manengka iyaro mupauro, Abu Bakar?" Makkeda, "Sisikku-sikkuni umma'mu ro, ya Rasulullah, gara-gara emas dan perak. Itukah harta yang paling berharga, ya Rasulullah?" Maka Nabi menjawab, "Harta yang paling berharga itu, wahai Abu Bakar, yang pertama adalah qalban syakiran, hati yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." To pigau'i sempajangnge, to mega sukkuru tu lao ri Puang Allahu Ta'ala. Apa beda tu, Pak, alhamdulillah, beda to sukkuru. Aja tapasicampuru iyaro. Yakku makkedaki alhamdulillah, duami pa ilala watakkalewe. Ipattongekku ati, ilappasakku cappa lila, alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala, itambai ciddi mancaji tallu. Ati mappattongeng, timu mappau, ngekka watakkale kedo pigau parentana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai nakkadana agamata, nakkadana gurutta Pu Imang, nakkadana tomatoatta, "Anakku, yakku menre jabatammu na," de tu nakkada tomatoatta, "Suju alhamdulillah kona." Tapi makkeda tomatoatta, "Suju sukkuru kona." Yasengnge suju sukkuru, mesti ipakedo lanro alewe, suju lao ri olona Puang Allahu Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanatu ampai ku meki manyameng-nyameng, Pak, melo de namapattang iya lino, pakedo-kedo pakkakasai Allahu Akbar ri lalanna ritallai sempajang. Itulah hikmahnya dalam Isra wal Mi'raj, Bapak Ibu sekalian. Yang selanjutnya, Bapak Ibu, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui 2 tahun, Pak. Jadi engka tu 2 tahun marepe nateppuaki paccaramae. Tercatat dalam sejarah. Ada tahun yang kita kenal dengan tahun gajah. Kalau tahun gajah, Bu, berarti tahun, nah, tinro kapang Ibu. Tahun gajah, tahun kelahiran Rasulullah. Tapi kalau tahun penuh duka cita, itulah peristiwa Isra wal Miraj. Kenapa dikatakan tahun duka cita? Karena dalam 1 tahun itu dua toripojinna Nabitta mate kasi, pamanna Abu Talib dengan istri tercintanya Khadijah. Iyana ampai Nabitta, Pak, berduka pada saat itu karena meninggal istrinya Siti Khadijah yang sebagai penghiburnya dalam dakwah, yang sebagai penopang, Bapak Ibu sekalian, waramparang sebagai materi dalam dakwahnya, sehingga pamanna amurena yang mendampingi dalam berdakwah. Nabi dalam keadaan bersedih, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu kuangka silessuratta, beneta, bapakta, emma'ta, lakketta mate, namassu wae matae, de tu namarigaga. Jadi kuangka keluargata mate namassu wae matae, terriki, itu tidak jadi masalah. Cuman menangis yang dilarang itu kalau ada keluargata meninggal memang ada. Menangis yang mana dilarang, Pak, kalau ada keluargata meninggal? Pertama, menangis kapofau. Pagatu terri maja yang kalinga. Oh indo, benne iya jagai ko indo, depa mumate indo. Makkeda anrinna, berarti abbuno indo iya. Ba iya jagai. Engka to tu terri maja yang kalinga, Pak Imam. Oh ambo, manangka tappa mate ki ambo, na depa to pura mattanda tangang manang. Suroi paja terri la palallu manai. Toh? Tapi kalau hanya keluar air mata dan menceritakan kebaikan, itulah yang dialami oleh Rasulullah. Iyaro Nabitta wattunna mate amurena. Iya Nabitta wattunna mate kasi benena. Keluar air matanya tapi menceritakan kebaikannya. Amureku de napaja dampingika dakwakangi agamae. Amureku de napaja dampingika untuk patinrai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Istri tercintaku Siti Khadijah adalah wanita yang paling kaya pada saat itu di tanah Makkah. Sipolo tanah Makkah menalli Siti Khadijah bisa dibeli, tapi habis hartanya untuk menegakkan agama la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ini Bapak Ibu sekalian. Apa iya tu dakwah pertamana Nabitta, Pak Bu, sebelumna iundang? De napaja Nabitta tuli paringerrangi tauwe untuk matappa. Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah. Hai sekalian manusia, ucapkan kalimat la ilaha illallah. Tapi irempa'mi Nabitta, ilellumi Nabitta, ifaddara-darami Nabitta, Bapak Ibu sekalian. De napaja Nabitta lele tampai tauwe, "La ilaha illallah tuflihu." Yakko mutappuye, maka engkau orang-orang yang beruntung. Tappuye. Tapi di antara, Pak, engka Nabi, engka ipanrasa-rasa Nabitta, ilellumi Nabitta. Dan ternyata, Bapak Ibu sekalian, atuongetta, amatengetta, rimitu pakkalawanganna bangnge monro. Tegero tuli engkalinga kalimat la ilaha illallah dalam waktu 24 jam, kalimat la ilaha illallah sering kita dengarkan, Bapak Ibu sekalian, melalui coronna masigie, de gaga muabbiki kecuali Puang Allahu Ta'ala melalui para muazin, Pak, di masjid. Jadi tania tu pukatte mobbiki, Puang Allah Ta'ala mobbiki, Bapak Ibu. Iyanatu ampai de to massarang asanna Puang Allah Ta'ala. Itegere wattutta jaji. Iwattutta jaji, Bapak Ibu sekalian, lebangi kanangi, lekamaki kirie. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ri pammula jajitta, Allahu Akbar. Tapi baja sangadie kumekki mate, Bapak Ibu sekalian. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Degaga lebih cikangi cedde to madang kecuali adalah cappa'na bangnge. Degaga cappa'na bangnge kecuali la ilaha illallah. Ini Bapak Ibu. Jadi ampai tu kume massempajang tauwe mabbangngi jolo pukatte. Magi na mabbang pukatte, me iparengkalingai setang mallinoe, setang de'na mallinoe, supaya mabela mabbici. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lari manenni setang mallinoe, setang de'na mallinoe, padduang rupa mitu setang kuajo, mallino de'na mallino. Iyatona tu mallino bahaya. Idi marajji lo mabberjama, alena simatekko. Idi lo mabberjama, sakkarufa nafodakki, aja moje mutalliwa-liwa lo mabberjama. Mancaji malaika gako. Ye kan itu ku anu makanja patappa makkeda malaika. Ye miku maja tappa kada mancaji setang gako. Podangi makkeda alhamdulillah mancaji malaika moka. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai pa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi, sininna pabbangnge. Aja tapandang entengi pabbangnge pabua. Iwattunna ifammiraja Nabitta, kada ada Isra, perjalanan dunia, Mi'raj, ketika dimi'rajkan Rasulullah. Wattunna imirajkan Nabitta, de gaga sandala nita Nabitta cappe-cappe ilaleng suruga, kecuali sandala'na pabbangnge. Iyanatu kelebihanna pabbangnge. Iyatu kelebihanna pabbangnge, satu, nigi-nigi to mabbakko masigie, nangkalinge tauwe, gara-gara mabbatta nangkalinge tauwe nalo massempajang, siagi naruntu pahala iyatu passempajangnge, mesti naruntu to pabbangnge. Jadi aja tapandang enteng itu pabbangnge. Pak biasa tu engka masigi mabbangnge te, "Hayya 'alas shalah," kasi coppa kan, ya anu si mabbang. Engkalingi gare. Itu siapa kuang katukkaro kada yanu si mabbang, iko napelo mabbang. Me yang kalingi batemu mabbang. Pangka memang je tu makko tu palura. Engka tu masyarakat palura, di masyarakat massipa pada panyue. Tania tappana na sipa'na ni. Engka to tu masyarakat palura massipa pada manue. Iyaro sipa panyu, iyatu panyue, de tu namega bicaranna, de tu namega oninna panyue. Bahkan jarakki mangkalinga panyu boni, Pak. Tapi paressa gare tellona panyue. 40, 30, 50. Artinna engka to tu tau palura, de to namega bicara. Tapi ko engka me ijama, Pak, tuli engkai, me gotong royong tu engkai, melo ipaso ijambatangnge, engka sibaja. Kako contoh makkuero. Ye, wasattoni ro namakkada Pak Dewang, paso ibaja ro palura jambatangnge, iya Pak Malekko pangali paso. Purani we. Oh, purani Pak Dewang, alhamdulillah. Ini Bapak Ibu, tapi engka to tu masyarakat Pak Dewang, massipa pada manue. Ita gare manue, lele tu makkaka, ka, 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 ka. Iparessa tellona duami, kamporo kallalo si. Engka to tu masyarakat na protes maneng, iyanu si mabbang, iyanu si mappassempajang, iyaku degaga na tu mappassempajang, degaga na tu mabbang, pekkoni modele'na masigie. Pak, iya mawatang kaminang mawatang isappa, Pak, pegawai sara itu, ah. Apa tu kepala desa, lurah, lingkungan, Pak Dewang, Di silalona muanre palekko'na, de'pa na mapasse palekko'na muanre, meni mupanoi. Tapi ku pegawai sara degaga, Pak, niga messelle, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf Bapak Ibu, tadampai ke maraja. Jadi saya harapkan kepada kita semua, Pak, jadi atuo-tuongetta Bapak Ibu, rimi pakkalawanganna bangnge monro. Na degaga no birakki ro pabbangnge, kecuali ritallai sempajang di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dakwah pertama Nabitta, sebelumna naddakwai sempajangnge, napakanjaki manengngi jolo Nabitta tappai, Bapak Ibu. Napakanjaki jolo tappai. Apa iya ku makanjani tappai, Pak? Pajaba na makanja tappana, okkoni tu nyamanna pajabae. To sogi na makanja tappana, de'na nallo sala pawaramparanna. To kasiasi na makanja tappana, de' to nallo sala iyatu to kasiasie. De'ga pale Bapak Ibu, Bilal bin Rabah, tau kasiasi kaminang puppu. Ekke pitu Bilal bin Rabah ibalu okko punggawana. Sampai iya memeluk agama Islam Bilal bin Rabah. Tapi Bilal bin Rabah, ri wettunna nattama sallang, Bapak Ibu sekalian, ibbai Bilal bin Rabah, ipannajai Bilal bin Rabah, ippaddara-dara Bilal bin Rabah. Tapi iyami tuli tappu ko timunna makkeda, ahada, ciddimi Puang Allah Ta'ala. Makkeda punggawana, aja moccori Muhammad, tapi tuli iyami ro tappu, ahada, ciddimi Puang Allah Ta'ala. To kasiasi, tapi tuli napasanre alena ri Puang Allahu Ta'ala. Sehingga Bilal bin Rabah, Bapak Ibu sekalian, diangkat menjadi raja pada saat itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba asabbarakanna pigau'i parentana Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Selanjutnya, Bapak Ibu, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat itu diundang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ayat Isra wal Mi'raj ini dimulai dengan kalimat subhanallah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Magi napammulai Puang Allah Ta'ala iye ayat e melalui ayatna dengan kalimat subhanallah. Melo mabbattuang lao ri aleta maneng makkeda, he, iye ajokkangenna Nabitta e di luar dari akal manusia. Pak, Bu, iya ku Puang Allah Ta'ala memang paggangka cedde agaga ko lino, degaga mulle mahalang. Iyanatu nakkeda ayat e, "Wa ma tasyauna illa ayyasya Allahu rabbul alamin." Iya ku Puang Allah Ta'ala memang paggangka cedde aga ko lino, degaga mulle mahalangi. Dalle pura yatoro, toto pura yatoro, ajjala pura yatoro. Termasuk walekki ciddi contoh dalle'e, Bapak Ibu sekalian. De'ga pale nakkadana Puang Allah Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Makhluk sibiccu-biccu'na iyaro makhluk ipancaji ko lino pura yatoro dallena Puang Allahu Ta'ala. Nabi Ibrahim, wettunna nasalai benena ri padang pasir yang tandus, de'gaga warinung, marekko pada saat itu. Ini perintah Allah, tennia Nabi Ibrahim messalai benena. Ketika Nabi Ibrahim berbelok ingin meninggalkan istrinya, matte ilaleng atinna Ibrahim, makkeda, "Iya ku kusalai beneku sibawa anakku, kira-kira aga kasi nanre anakku?" Sehingga Allah berikan peringatan kepada Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, engka tu tellu batu yolomu Ibrahim. Pecahkan ketiga batu itu." Batu yang pertama Nabi Ibrahim pecahkan kosong, Pak, Bu. Batu yang kedua kosong. Batu yang ketiga Nabi Ibrahim pecahkan, tappa luppa iyaro ulle-ulle mabiccue pole ilalang batu maloppoe. Di saat itu, subhanallah, maha suci Allah. Iya ku akkalang ipake, manengka ulle-ulle wedding tuo ilalang batu maloppoe, berarti pura yatoro dalle'na ri Puang Allahu Ta'ala. Sama dengan perjalanan Isra wal Mi'raj ini. Iya ku akkalang me napake patauwe, lo marengkalinga ceramah Isra wal Mi'raj, de nulle tama, Pak, de nasisambung. Dari perjalanan Nabi Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Orang kalau naik unta, Pak, 2 bulan ke sana, 2 bulan kembali, berarti 4 bulan. Orang naik kuda, karena kendaraan yang paling cepat pada masa itu adalah kuda, bisa jadi 1 bulan, 1 bulan ke sana, 1 bulan, 2 bulan pappepe. Tapi tertulis dalam Al-Quran perjalanan Rasulullah tidak memakan waktu sampai satu malam, tapi hanya sepertiga malam, Bapak Ibu sekalian. Inilah dimaksud dengan subhanallah, maha suci Allah. Coba gare massuki matu saliweng masigi. Iyaro matu ku massuki saliweng masigi, tapacenge ulutta mita langi'e. Langi tu liwa pattenna. Tapi baja ku elei, ku meki lo jama-jamatta, tapacenge gare ulutta mita langi'e. Langi tu liwa sianna. Niga matur ero? Badi'us samawati wal ard. Siapa yang menciptakan langit dengan dunia? Siapa yang menciptakan sakit dengan sehat, mati dengan hidup? Badi'us samawati wal ard, degaga pancaji iyaro kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa bennengnge palingkungan, Pak, Pak Dusun matoro iyaro antara siang dan malam. Maka yakin dan pasti, Pak, mega parrakko bale, bale rekko lo bolana Pak Dusun. Pak Dusun, aja mufafattangngi jolo Pak Dusun. Kada magai, engka mufa 2 kilo baleku merekkoi. Tapi tania di matoro. Bennengngi Pak Imam matoro yang namanya kematian, Bapak Ibu sekalian. Maka sampai hari ini, Pak, di Lurata ini, di Kelurahan ini, de'gaga pallebbere pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Tapi subhanallah, de'gaga matoro iyaro kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana tonaro kalimat subhanallah, magampang ladde pa ipuada. Walekki gare contona, ibangun masigi e, mesti mega patu doi. Bangun masigi. Lepakanjaki ro jambatangnge, ibadah to iyaro. Palu-palu, palu-palu, niga mappalu-palu baja, Pak, niga doi yallia paso, namaddekke koro jambatangnge, siaga motoro tuli mole-mole, runtu pale iyaro to mappasoe. Pau ponnoni baja toko jambatangnge. Ini Bapak Ibu sekalian. Pahala to iyaro. Butuh modal. Dena tabbangun jambatangnge ko dea modala'na. Dena tabbangun masigi ko degaga modala'na. Berarti membangun masjid ibadah dan butuh modal, pelaksanaannya juga berat. Tapi ada ibadah, Bapak Ibu sekalian, de'gaga modala'na, magampang ilakukan, de'gaga topa modala'na, tegero, narekko massikkiriki lao ri Puang Allahu Ta'ala, makkeda subhanallah, de'ni fakkamajaki, de'gaga topa modala'na, maringang topa ilaksanakan. Iyanatu ampai gurutta pai mappa okko mai di Sengkangnge pai aja lalo na yabbiangngero. Purana gurutta Puimang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," de'tu naluppa gurutta Puimang. "Assalamualaikum, assalamualaikum," mawiri gurutta Puimang. "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Sebelumna iyaro pa mawiri gurutta Puimang, purana mawiri, maistighfar ri gurutta Puimang. Setelah maistighfar gurutta Puimang, napujini asanna Puang Allahu Ta'ala. Apa iyatu wiri'e, iyatu sikkiri'e, iyatu istighfar'e, yaku puraki massempajang, melo itempele'i wattutta massempajang wajiro onnang, ajaga mai wattutta massempajang sobbo-sobbo paringerrangnge, maka carata tempelei melalui istighfar dan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga, Pak, saya bukan menjadi jaminan itu. Bahkan paccaramai, Pak, iya ucarita sendiri aleku, de'pa kujamin aleku makkeda tembusni pahusuku ku massempajanga. Ali bin Abi Thalib, Bapak Ibu, adalah jendelanya ilmu pengetahuan, sahabat Nabi. Engka nengka Ali bin Abi Thalib, ifodangi ko Nabitta, "Ya Ali, patottongi sempajangnge. Kalau kau betul-betul khusyuk, ale selendakku yang maladde mupoji." Passempajani Ali bin Abi Thalib. Tappa pas melo mattayya Ali bin Abi Thalib, tappa ningngarra selendangnge makkeda, "Selendang ijo matu kuala." Purana massempajang makkutana Nabitta, "Ya Ali, khusyuk mokko massempajang?" Makkeda, "Mappammula pertama ya Rasulullah, liwa kanjana khusyukku. Melo mana mattahiyya, manangka selendang ijo kuingngarrang." Ini Bapak Ibu. Tidak ada penjaminan. Terkadang Bapak Ibu sekalian, Allahu Akbar, tapi linota ingngerrang. Bahkan engka to massempajang Bapak Ibu, silollong sempajanna cakkaruduna, lattu massalamualaikum simangale-ngalena. Ampai tu kutome massempajang, majjenneki jolo. Iyanatu koli'na sempajangnge ajjenne. Aja na tuli me muangkalingero, pangka to tuli me pagguru Puimang. Kada Puimang, aja na massempajang Puimang, angka na sempajang pole ku pagguru yase bulu'e. Makkeda Puimang sempajang apa? Makkeda namo de ni salai onrongi Puimang, namo de to majjenne, pura toi massempajang apa lise'na sempajangnge. Akkeda Puimang, aga sempajammu? Makkeda sempajang appai sulapa, api totong, angin ruku, wai suju, tanah tudang, kun fayakun. Sempajang kuttu. Ini Bapak Ibu sekalian, saya mohon maaf Pak Bu. Iya patuna yaseng sempajang Pak e, napaggurakki Nabitta. Namo pekko subuh, Allah, iya ko de mupura majjenne Pak, taddempai kamaraja. Pigau jolo iyaro kuli'na. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Lima syarat sah salat. 13 rukun salat. Terakhir makkeda tertib. Yasengnge tertib, magani ale iyaro tertib harus berurutan. Dena wedding makkeda, anu jolo, yolo, nappa anu. Tertib itulah dikatakan di bawah tertib. Karena harus berurutan. Kapan tidak berurutan, berarti gugur dari kalimat tertib. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, kuli'na sempajang yang pertama, Pak Bu, aga? To majjenne panajaji. Ya, to majjenne, iyanatu ampai ku to mai majjenne, perhatikan koro. Sebelum ta majjenne liwe cakkaruddu, tappa kanjaki memang bateta majjenne koro. Pangka topa purani majjenne, wah, assempajang silollo cakkaruddu. Allah. Degaga, Pak. Akkadani pimang yolo, wala doli maccotoami. Amin. Degaga, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pertama kuli'na sempajang to majjenne. Yang kedua, kuli'na sempajangnge ku to pura majjenne, mesti makanja paringerrangnge. Mesti makanja paringerrangnge. Magi na makanja paringerrangnge nappaki massempajang, iya ku lorong me ipigau, mesti nia talorong, paringerrang mabbai silollo nia. Ini mohon maaf, Pak. Lorong mubawa lo assara salai, mesti makanja paringerrangnge. Yang kedua, kuli'na sempajangnge mesti engka baca-bacana. Aga baca-bacana kuli'na sempajangnge? Ibacapi surah Al-Fatihah. Nah, ibaca surah Al-Fatihah. Apa ku pangnguppu, degaga masalah. Qul huwallah mubaca, na de' nalattu, na meko ruku, meko sujud, sah. Tapi aja mutikkeng ceramaku ya wennia, engkagana bapak-bapak, de' namelo masigi, qul huwallah natuli nabaca mattarru. Apa sempajang ku bolana tuli qul huwallah, qul huwallah, waladdallin. Coppa benena, qul huwallah si. Akkeda lakkenna, giring lakkenna makkeda, "Hei, inna a'taina apo." Makkeda, "Muapala ni?" Kada, "Kuapala ni." Makkeda benena, "Iyamiro muapala." "De', uapala toni qul ya." Oh, makkeda benena, "Mela naka mangkalinga itu Al-Kafirun qul ya." Tau lagi massempajang, Pak, meka mangkalinga. Baru-baru kasi napala qul ya siba inna a'taina, pura ipasela ko benena, de' namelattu, annang aya mancaji 12 aya, de' namelattu. Saya 6 tahun di pesantren, Pak, di Dedei dulu. Dedei Patobo namanya di Pinrang. Iyaro Pak Imam, ya kume iyala pangnguppu iyaro qul ya, tidak semudah itu, Pak. Le daras jolo. Istilah daras itu diulang-ulangi dulu. Apa iyana aya, Pak Imam, maaf. Biasa de' melattu. Wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abadtum, wala, de' namelattu. Makkereng-kerengi jamae monri tappa naggarre Pu Imang lakum. Tappa tassela Pu Imang lesse ayae, lakum dinukum waladdallin. Lisu pemang Al-Fatihah. Ampai tu makkadaka masyarakat, de' tu namagampang sappa yasengngi imang, de' tu namagampang sappa yasengngi pegawai sara. Jadi kuangkana imatta pegawai sarata, idi natu maladda pakaraja kasi. Ini Bapak Ibu sekalian. Aja tuli memang kalingero, engka toje tu panasessa pegawai sara gara-gara to mate. Makkeda makkutana, makkeda mapalla ja kampokku e, kada apa? Kelurahan Salo, kada magai. Manengka lalanna siulangnge lima to mate. Oh, makkeda tu yonro makkutana, makkeda i mapalla memang ita kampommu e. Makkeda niga salah? Oh, lampu topa timunni ro tappa kada Pu Imang. Kada Pu Imang salah iye. Makkeda tu makkutana jadi pekko di pale bacana, tania baca. Ya kuloi Pu Imang masige, ale sandala nusali, maddempara tama saloe. De' gaga, Pak, lima to mate, lima sandala Pu Imang tuli lanya. Muinda mabbaca doa Pu Imang, 15 cabbu, Pak, na 25 sabbu alena sandalai. Sosok memang Pu Imang, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf, Bapak Ibu. Makanya ini, Pak, mesti engka bacana sempajangnge. Aga bacana sempajangnge? Ibaca Al-Fatihah. Mesti engka kedo-kedona sempajangnge. Iyanaro kolina, aga kedo-kedona sempajangnge. Tottor, ruku, sujud, tudang. Akkada si anu, de'na kulle tottonge iya Ustaz, tudakki. De'na kulle tudangnge, liuki. De'na kulle lengang Ustaz, lingkiki. Ini Bapak Ibu, Ustaz, degaga nulle kedo, timuku de to nulle kedo, matatta tappa kedo-kedo. Degaga alasan de nassempajang tauwe. Nappa isinna mappaddi de sikalo majjuma. Made majjuma. Natanna toi ko makkatobba. Natanna toi ko baca sumbangangnge. Manengka isimmu simala alasan. Makkeda, jadi makkeda ro bali bola, jadi detto massempajang ko bolamu. Oh, betul ya, oh, desi. Nah, ternyata itu pa namu mapaddisi sempajang tokki. Pekku carana Ustaz, na mapaddisi, ganrusu paddisi. Allah. Manya-manya. Jadi degaga alasan, Pak. Awwalu ma yuhasabu abdul yaumal qiyamati as-shalah. Nakko purani ilammaki matu ri kibburu, Pak, ipasurruni tamaki laleng goro'e, pura tale timbung lisu pangantarae, engkani dua malaika'e makkutana, degaga pakkutanana malaika'e. Iyanatu ampai gurutta pui makkupura ilamma to matewe, nabacai gurutta pui mattalkingnge yase na kibburu'e. Oh, almarhum, almarhumah, narekko engka dua malaika'e makkutana lao ri alemu, aja mitau. Nasaba dua malaika ancajinganna Puang Allahu Ta'ala, ancajinganna toko tu Puang Allahu Ta'ala. Narekko nakutanaiki malaika'e, "Niga puammu?" Ah, makkutana tu matu malaika'e, "Niga puammu?" Atau bahasa Arana, "Man rabbuka?" Aga jawabanna? Iya kuengka ibu-ibu marepe nakka limanna makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ikutane matu, "Man rabbuka?" Tappa makkeda ibu, "Allahu Akbar." Taddempo limanna menre. Kato matu ikutanai, "Niga puammu?" "Allah." Ah, madodo menre. Apa iya pala sempajang ku Jumai. Tapi degaga koe, kuro mabela. Tapi kuangke koe, alhamdulillah, berarti ko nakanna. Iya, memang itu naccarama, Ustaz, supaya meki pakannai. Pangkato tu makkada, "Pejani patame waju ya." Kada magai. "Pejani patame jurus lah. Kucacca batena maccarama." Mana tempat ceramah pamula pertama, lattu terakhir tu ya nakanna. Iya, memang naccarama, Ustaz, supaya meki pakannai. Niga pale nabimmu, Pak? Iya marepe maccillo ri laleng sempajanna wettunna mattahiyya. Nappa nabaca salawa, nabaca sa Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Nakkeda niga pale imammu? Nabaca Al-Fatihah pada-pada bacani la sempajangnge onna. Niga pale silessuremmu? Muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat. Aga pale angngolommu? Tappa tottoki menghadap kiblat, pada-pada tottotta wettutta ilaleng sempajangnge, Bapak Ibu. Apa iya tu kuto memang sempajang, Pak? Pertama yang dicari adalah arah kiblat. Kan iyaro, Pak, tallu tu yappangolongi tappae. Yappangolongi tappae ku meki massempajang ri kiblae. Yappangolongi tappae lo ri Ka'bae ku tolo haji. Yappangolongi tappae ri dua pala limae ku to millo doang. Iyana nakkada, "Amma yujibul muttarra idza da'a wa yaksifus su'a." Jadi, ko engka tau pada nami makke limanna millo doang Puang Allah Ta'ala, termasuk to maborro yolona Puang Allah Ta'ala itu. Na Puang Allah Ta'ala paui, "Amma yujibul muttarra," anroko me makke limammu ko tanna ku Puang Allah Ta'ala. Siapa yang mau kabulkan doa ko? Bukan Allah. Siapa yang mau menciptakan segala yang ada di dunia ini, Pak, kalau bukan kepada Allah? Maka tellu yappangolongi tappae, meki massempajang appangolongi kiblae. Haji yappangolongi ri kiblat, Ka'bae. Dan sedangkan ketika berdoa, Pak, yappangolongi ri dua pala lima, Bapak Ibu sekalian. Itu. Yang selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, yang paling terakhir yang saya sampaikan kepada kita. Pak liwani 9.30, Bapak Ibu. Yang selanjutnya, de'gaga onroanna ipallise sempajangnge kecuali ri pakkalawanganna sempajangnge. Tannia tu ri wattunna Allahu Akbar, Pak, ipallise, tapi ri pakkalawanganna. Pak, dua mitu wattu tuli itaja ku kampottae, Kelurahan Saloe. Yang pertama, waktu yang selalu kita tunggu, wattunna sempajangnge. Yang kedua, wattunna amatengangnge. Kaya menurut itaja. Waktu sempajang, waktu mate. Ya, kutannia Allahu Akbar mongkalinga, Pak, pengumuman to mate. Berarti waktu sempajang, waktu amatengang. Walaupun ada tiga panggilan yang tidak bisa dimaju mundurkan. Panggilan yang pertama tidak boleh dimaju mundurkan, panggilan haji. Namo mamiliar-miliar duit, takut depa nadapi haji, Pak, deto pa nawedding haji tau. Yang kedua, panggilan yang tidak boleh dimaju mundurkan adalah panggilan sholat. Tame wattunna sempajang isya ro onnang, mesti mabbappu katte, mesti kama pukatte, mesti mappassempajang puimang. Tidak mungkin makkeda puimang, tajang manengi jolo tauwe, nappaki massempajang isya. Dan yang ketiga, Pak, waktu yang tidak bisa dimaju mundurkan adalah waktu kematian. Maka di bulan Rajab ini, Nabi mengajarkan doa, "Allahumma barik lana fi wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Berkailah umurku di bulan Rajab, ya Allah, di bulan Sya'ban, ya Allah, sampaikan umurku di bulan Ramadan. Ini, Pak, apa tania tu iri matur? Iyana dua waktu tuli tajeng, Pak, wattunna sempajang, wattunna amateangnge. Anroki melo lau idi to Wajo'e, iya ku de to mate ri wattunna sempajangnge. Jaro iya wangkalinga, Pak, ku engka to makkeda, sianna na mate anu. Jaro wangkalinga makkeda, jam 12.00. Sianna na mate anu. Pura lorong, berarti tappa sana sempajangnge. Sianna na mate anu, metta ma Isa. Sianna na mate anu, purana Isa. Itu kere. Jadi anroki melo lau. Ampai tu aja lalo tu mi mamatu-matu. Depa tu aku massempajang pui apa makaronya mopa. Makkeda aga yaseng, kada mega mopa dosaku. Pakkutanaku, appanna cappu dosamu, appamu massempajang. Muasa je de na madosa maneng, Pak, termasuk paccerama iya wennie. Oh, tandampai kamaraja. Nangka mana dosa pa ya bulai. Engka mana kappong ya bolai pae. Tajillorang rupa tau ya lalenna wennie degaga kappong na bolai mappammula uluna lettu indo ajena. Yasena ulutta, Pak, engka tai bolai koro jujung. Annono cedde aja memang na. Dia Bapak Ibu sekalian, jadi tuli me mutajeng alemu makkeda, mapaccing pa nappa massempajang, appanna cappu dosa mappa massempajang. Aja tuli me yala-yala segitu. Apa panggilan kematian itu tidak maju mundur. Andaikan persoalan kematian bisa dimaju mundurkan, makanya Maryam, Pak, amma'na Nabi Isa bisa maju mundurkan itu. Kayak wattunna Maryam, elo ijempu nyawana, makkedai Siti Maryam, "Ya malaikat maut, engkapi anakku lisu, liuka ri poppanna, nappa mucabu nyawaku." Makkeda tosi malaikat maut, "Angke anakmu, degaga anakmu, nadapi wattumu, degaga wedding pamaju pamundur," Bapak Ibu sekalian. Engkalingai, Pak, ada dakwah yang sering diajarkan kami di pesantren dulu. Iyaku to sogi, ye, iyaku to sogi na maraja sidakka, ipoji ko Puang Allah Ta'ala. Tapi ko to kasi-asi na maraja sidakka, ipoji laddai ri Puang Allah Ta'ala. Engka laddana. Iyaku to sogi, Bapak Ibu sekalian, ye, to sogi, na de na mabangka, Bapak Ibu sekalian, ipoji ladde ri Puang Allah Ta'ala. To kasi-asi na de na mabangka, ipoji ri Puang Allah Ta'ala. To malolo umuru'na napassempajang, ipoji ri Puang Allah Ta'ala. Tapi pole lao pole matoa napassempajang, ipoji laddai ri Puang Allahu Ta'ala. Idi na maneng, Pak. Pole lao pole matoa ki napassempajang, ipoji laddaki ri Puang Allahu Ta'ala. Ah, tegasi onronna ipallise sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, ri ampe kedota, Pak. Aja tuli meloki nakanna pariganda. Ustaz, namoji tu de nassempajang tu ku makanja musi paya. Ampe tu ya Ustaz, de paku massempajang, apa ku kita bali bolaku. Iyaro bali bolaku, Ustaz, passempajang na paggosip. Ibu, engka paggosip koe. Penre gare limanna. Degaga, oh. Degaga di. Ye. Iya kuangka pudakki makkada, iyanatu ampe ya de paku massempajang, Ustaz. Apa wita bali bolaku, passempajang na paggosip, podangi. Makkada iyaro bali bolamu satu sama. Apa nangka satu sama, Ustaz? Itimbangi gosipna, itimbang tu sempajanna, ya riaseng satu sama. Apa idi kosong-kosong. Apa nangka? Iko tona paccarita, iko tona de massempajang. Ini mohon maaf Bapak Ibu. Jadi aja tuli mutajeng ero makkada mapaccing pi tauwe nappaki memang massempajang. Pak, salat mengajarkan kepada kita bertawakal kepada Allah. Ampai tu sebelutta Allahu Akbar, pakanjaki memang niatta kro. Pole ka matti kabbale, oh Puang, Allahu Akbar. Pole ka pigau'i parentata Puang, ri talla'e lino, tapi Allahu Akbar, maloppopi Allahu Akbar dibandingkan lino. Sering saya sampaikan Bapak Ibu, yakume ibandingkan antara lino sibawa akhirat, degaga angka'na itu ri talla'e lino dibanding akhirat. Tapi terkadang di antara kita melupakan yang namanya akhirat, Bapak Ibu sekalian. Engka tu matu tau, Pak, nita mani waramparanna mali, nappa nobbi asanna Puang Allahu Ta'ala. Bukankah sering yang dibacakan oleh gurutta paimeng setiap subuh Jumat? Engka tu matu rupa tau liwa cokka'na mobbi asenna Puang Allahu Ta'ala. Rabbana, oh Puang, absarna wa sami'na, witani makkukue Puangnge, wangkalingani makkukue Puangnge, palisu da Puang, ena massempajang, melo na toba, mena mabberjamaah, tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu sekalian. Pak, yakko Puang Allah Ta'ala me pangaruhi wai ko danau tempe, degaga wedding malangi Puang Allah Ta'ala. Mali to wajoe, Pak. Coba kita saksikan kemarin di Aceh. Coba kita saksikan kemarin di Sumatera, Bapak Ibu. Itu di Aceh, Pak, kemarin melebihi kerasnya dengan tsunami. Apa ya tu ku tsunami, weddikki lari menre yase bulue. Tapi kemarin yang datang air itu, Pak, air yang di atas gunung, Pak, nappa saparata lao. Di antara saudara-saudara kita di Sumatera, menre yase coppo bolana tauwe, nita bolana mali, nita waramparanna mali, bertahun-tahun ia cari, napatetto waramparanna. Tapi satu kali lewat musibah Allah, lewat abala'na Puang Allah Ta'ala, mattili-tili kasi mite waramparanna lao. Niga nanobbi, de gaga nobbi kecuali Puang Allah Ta'ala. Nah, mana tempat bersandar kepada Allah? Di saat itu kita mengatakan, "Allahu Akbar, serahkan semua hartata kepada Allah. Allahu Akbar, matiku, hidupku, hartaku, ya Allah, saya serahkan kepada Engkau." Nappa lettu ipasuju ulue, Bapak Ibu, ulu suju ipasijajar sibawa ajewe, seakan-akan me mabbattuang makkedae, de natuli yase tauwe, tapi engka matu nangka nacipi kitana narekko napasurruki pimang, "Bismillahi wa ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ini yang paling terakhir saya sampaikan kepada kita, Bu. Kira-kira ilalanna watakkaleta, Bu, aga maladde ifakaraja koro? De gaga maladde ifakaraja ilalanna watakkaleta, Pak, kecuali iye uluttae. Iye tu ko mabbonga-bonga ki padatta rupa tau. Na nacallai, Pak, punggunta, dia pukul punggunta biasa-biasa. Tapi namo mabbonga-bonga ki sibawa padatta rupa tau. Na ulutta nalappasangi pallappa, tappa makalallai perasaannya. Karena iye maladde hargai. Tapi kita gak ada, Pak, itai. Iya ku to jokka lo mangantara to mate, Pak, aja tajokka bawang. Tapi atterruki jolo mite goro'na kibburu'e. Arung tannia arung, to sogi tannia to sogi, pajaba tannia pajaba. Sikua lampeta, sikua to tu matu lampeta ri tanae. Liwa loanna bolae, liwa loppona bolae, tapi nakku mateki baja sangadie, de gaga kaing yabbukkurakki tama, kecuali kain putih, Pak. Lennyani baju andalangnge, lennyani songko andalangnge, lenya manani baju majjuta-jutae, arung tannia arung, pada-pada mana hargana kaing kapangnge ri pasae. Yabbukkurakki tama, engkani puimeng yawa tajakki, de gaga pertama napasurru puimeng tama ilaleng goro'e, kecuali ulutta napala puimeng. Pak, namo de nengka nassuju ulutta, namo de nengka nassempajang, namo de nengka to mangolo ri kibla, tapi ku mateki baja sangadie, nale ulutta puimeng, napangolo ri kiblae, gorani tanae, "Oh Puang, kualani tawaku." Iya naccipi, iya to nappaloangi onroanna. Tapi tau makanjae sempajanna, ri wettu ipala ipasidekke sibawa tanae, seakan-akan napaloangi alena tanae. Aggora tanae makkadae, "Oh alati, oh sininna olokolo'e yawa tanae, aja lalo mugessaiye. Iyana tau jokka yaseku de napaja suju, iyana tau kasie melo mopi matinro kusubui, moto sipigauka, iyana tau kasie liwa tekkona pole mattikka bale, tame lorongnge pigauka." Ampai tu makkada sempajangnge, pakanjaki tinromu, iya mana pajjawapi pakkutanana malaika'e. Ini Bapak Ibu sekalian, niga runtu yaro to passempajangnge, Pak. Tania tu yappasadarki, Pak, tania. Namoni pamalekan no kampotta iye maccenne, yaku idi tutu atitta, Allah tidak turunkan hidayah. Tapi namau tau sipolo, bale sipolo, yakku najillorekki laleng malempu, wajib yaccinrolai, Bapak Ibu. Tapi namo ambo'na ustaz ku anakna mappagguru sala, tidak mungkin cori anakna. Tapi namoni ambo'na pattikka bale, ku anakna mappangaja yase mimbarre, accinrolai anakna, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf. Makanya mudah-mudahan, Pak, melalui dengan Isra wal Mi'raj, kita tanamkan nilai-nilai salat, de' gaga nilai-nilai sempajangnge, kecuali aja lalo to mabangka lao ri padatta rupa tau. Aja kasi me mutuna-tunai padamu rupa tau. Aja lalo muabbangkangi alemu nasaba waramparang mappunnai. Aja muabbangkangi jabatan yang engkau miliki. Jabatan yang kita miliki, Pak, tidak ada apa-apanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yang paling mulia di hadapan Allah pada malam ini tiada lain adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, sebentar lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Beberapa hari, Pak, tidak cukup 100 hari lagi. Saya ingatkan kepada ibu-ibu, khususnya ibu-ibu. Yatu matu ku mettama Ramalabbu. Ada seorang anak-anak yatim piatu. Yatu ku mettama Ramalakkasi. Engka tu anak-anak de' napaja terri maddunnu wae matanna. Nasaba ningarra kasi dua pajajianna yang sampai hari ini tidak mampu lagi berjumpa. Apalagi, Bu, ku ibacani ero salawat ku me buka puasa tauwe. Engka tu salawat selalu yang kita dengarkan ku me buka puasa tauwe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Engka tu matu indo kasi de' napaja terri nasaba ningarra manai anana kasi mabelae. Engka ambo de' napaja maddunnu-dunnu kasi wae matanna, nasaba ningarrang anakna mabelae. Tapi engka paliwa peddi napabu, anana tangindo tangambo, lari menre kasi onroanna napala limanna. E Puang, tama si kasi Ramala Puang, melo si malleppa tauwe Puang, kamanani sibawakku mabbaju baru Puang. Engka tona kasi matu iya maccappe-cappe sandala lusaku. De' kasi ku mabbaju baru lo masigi'e. Masiri kasi ilalang masigi'e. Pabu yaku engka kasi anureta bali bolata tangindo tangambo. Sappurru ulunna menre nappa millo doangang. Okkoni tu riona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja gammai, Bu, sisuju-sujuta massempajang, pussu linrota massempajang, tapi tidak peduli kepada sesama manusia. Iyanatu ampai napagguruakki agamata, hablum minallah, hubungatta sibawa Puang Allahu Ta'ala, hablum minannas, aja to muallupai ammase-maseta lao ri padatta rupa tau, termasuk kepada anak yatim piatue. Ini Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu, banyak hal yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih kepada seluruh panitia pelaksana yang telah memberikan kesempatan sehingga mampu ceramah pada hari ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang diamanahkan tadi oleh gurutta, Bapak Ketua Panitia, dilanjut dengan doa. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Mudah-mudahan doa pada malam ini dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebelum kita doa, kita beristighfar dulu. Aja gammang kata barangkali ceramah micawa-cawa kiro onnang, sehingga kita lalai dan lupa kepada Allah, sehingga Allah nilai takabburuki ri lalenna iye wennie, sehingga Allah tidak turunkan keberkahan dan ridhonya. Kalimat Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin dan pasti, Pak, andaikan bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak akan berdiri masjid sampai hari ini. Andaikan bukan karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dena yussele, Pak, modele'na rupa tauwe. Nulle engka mopa, Pak, mappasanre ri batue, mappasanre ri pohongnge, mappasanre ri apie. Tapi degaga onrotta mappasanre makkukue, kecuali ri sempajangnge dan maringarro ri Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu, kenapa kita berkumpul Isra wal Mi'raj pada malam ini? Tidak ada yang kita ingat kecuali perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ipaddara, Nabitta ilallu pada asu jangangnge kasi. Bahkan mitti-mitti darana Nabitta, tapi de napalabe darana Nabitta sampai ke tanah. Karena Nabi yakin kalau darahnya sampai ke tanah, maka tanah itu akan menenggelamkan orang yang melemparnya. Begitu Nabi cinta di antara umatnya, bahkan yang tidak mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, engka manenni atatta umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkumpul pada malam ini, ya Allah, dengan satu nawaitun yang besar, ya Allah. Tapanokakki barakka'na sempajangnge, Puang. Tapanokakki pammasena sempajangnge, Puang. Narekko engka mopa ri laleng kampokku kumai Kelurahan Salo, Puang, de'pa nassempajang kasi, aja tapanoi paccallata, Puang. Aja tapanoi abalata, Puang. Tapanoi hidayata, ya Allah. Turunkanlah hidayahmu, ya Allah. Turunkanlah hidayahmu, ya Allah. Pabu ufaringerrangi manekki di, yaku api mangngaru ri Wajo, Pak, mangu maneng yappunnaiye. Yaku angi mangngaru ri kampotta, luttu maneng yappunnaiye. Yaku waiye mangngaru, mali maneng yappunnaiye. Yaku tanae patabbakkai alena, labu maneng yappunnaiye. De'gaga paccabolona iyaro appae sulapa, Pabu, kecuali ri sempajangnge. Totto sempajatta icabolo apie, ruku sempajatta icabolo angingnge, suju sempajatta icabolo waiye, tudang sempajatta icaboloi tanae. Tapancajiangnga appae sulapae, Puang, tamai laleng kampokku Kabupaten Wajo. Sulapa barakka, sulapa pammaseta. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pabu ufaringerrangi ki lalenna wennie. Narekko tuo mopi indota ri bolata, Pabu, namatoani kasi, aja lalo kasi mugerra-gerrai indota, aja lalo mujillo-jilloi kasi ulunna indota. Iyanatu makkunrai patabbollo-bollo kasi darana wettutta najajiang kasi okko lino. Namoni murengnge indo menre tana Makka, Pabu, mattawafa ri gulilinna Ka'bae, de'pa tu nasebanding tokka-tokka ajeta wettutta kasi natampu indo. Pabu, makkuatotu ri talla ambo kasi, engka tu ambo nasau sunge'na kasi sappa dalle hallala, maddara-dara kasi ajena, maddara-dara kasi limanna, mappalla-palla tu kasi yawana matarie, sapparaki dalle hallala kasi ambota. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. من الله المستعان وعليه التكلان، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.